Бон хорз. Эфиры программӕ «Дуг. Цаутӕ. Адӕм». Цалынмӕ Беслӕны фыдбӕллӕхӕн фӕстаг ӕвдисӕнтӕ ис, уӕдмӕ нӕ бадзӕбӕх уыдзысты адӕмы хъӕдгӕмттӕ. Уӕвгӕ сын бадзӕбӕх кӕнӕн дӕр нӕй. Гӕнӕн ӕй мӕ рис фӕкъуырма уа, нымбӕхса зӕрдӕйы къуымы, фӕлӕ уӕддӕр цард йӕ кӕнон кӕны. Беслӕйнӕгтӕ аразынц фидӕнмӕйы пълантӕ, хистӕртӕ сӕ сывӕллӕтты ахуырмӕ рвитынц, ӕрыгӕттӕ бинонтӕ кӕнынц, гуырынц дзы сабитӕ ӕмӕ Хуыцауӕн табу, уый царды фӕткмӕ домӕн у. Уый ма а-фӕстаг кусын райдыдтой Беслӕны рӕзты пъланыл. Сӕрмагонд мадзӕлттӕ баст уыдзысты социалон инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕнынимӕ. Ӕппӕт куыстытӕн ӕхца дихгонд ӕрцӕудзӕн федералон бюджетӕй. Схардз сыл кӕндзысты 9 миллиард сомы. Уӕдӕ цӕй мидӕг и Беслӕны генералон пъланы мидис, цы нысан кӕны, беслӕйнӕгты цардыл куыд фӕзындзӕн ӕмӕ дзы ныртӕккӕ цы ивддзинӕдтӕ цӕуы, ууыл дзурӕм не студийы уазӕгимӕ. Уый та у Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады хайады сӕргълӕууӕг Бӕдӕгаты Эльбрус. Эльбрус, дӕ бон хорз. Бузныг, кӕй нӕ суазӕг кодтай, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕстӕн ма зӕгъдзынӕн, мах ма ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм Беслӕны администрацийы минӕвӕрттӕм дӕр. Уыдис нӕм уыдонмӕ сӕрмагонд фарстытӕ, сӕрмагонд видеоӕрмӕджытӕ дӕр бацӕттӕ кодтам, цӕмӕй иумӕ ныхас кӕнӕм Беслӕны рӕзтыл. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ не рбацыдысты не студимӕ. Хъусын дӕр ӕй нӕ фӕкодтой, цӕй аххосӕгтӕм гӕсгӕ ӕмӕ цӕмӕ. Афтӕмӕй Эльбрус дзуапп дӕтгӕ ӕрцӕудзӕн дӕуӕн ӕппӕт фарстӕн дӕр. Дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ-ма нын, уӕддӕр Беслӕны генералон пълан дӕр ӕй хонынц, нӕ? Махӕй иронау зӕгъдзыстӕм Беслӕны рӕзты пълан. Уыцы мадзӕлттӕм сӕрмагондӕй цы хауы? Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ Беслӕны куыд ӕй схуыдта генералон пъланмӕ гӕсгӕ, мах министерство кӕны ахӕм куыстытӕ. Абоны бон сыгъдӕггӕнӕн системӕ кӕй аразынц Беслӕны мидӕг, уый мах, мах министерство дзы у заказчик. Афтӕ куы Ома, уый ды зӕгъыс, ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр мадзал чи у, сыгъдӕггӕнӕн системӕ? Абоны бон, куыд ӕй загътай, ӕппӕты ахсджиагдӕр чи у, абон уыцы хъуыддаг куы нӕ бакӕнӕм, уӕд рауайдзӕн афтӕ, ӕмӕ райсомы бон ӕрдзы хъӕбыс бынтондӕр ӕндӕрхуызон нын фидын райдайдзӕн уыцы фарстайӕн. Ӕвзӕрырдӕм у. Абоны бон нӕ хӕс у, цӕмӕй мах уыцы фарста айсӕм. Ӕмӕ уый фӕдыл министерство, куыд ӕй загътон, заказчик у уыцы объект, сыгъдӕг кӕнын системӕйы объектыл. Абоны бонмӕ подрядчик чи кусы, сӕргълӕууӕг подрядчик цы у организаци спецтепломонтаж. Ноджыдӕр ма ӕрбацӕуын кодтам мӕскуыйаг организаци Топол Эко, зӕгъгӕ. Уыдон сты тынг хорз организаци, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр хъуыстгонд организаци сты. Уыдон дӕр кусынц уыцы объекты мидӕг. Абоны бонмӕ тынг бирӕ ног технологон оборудовани баластой уыцы объектмӕ. Кусы дзы бирӕ адӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ цы пандемийы рӕстӕг уыди, йӕ карзӕй куы бацыди, уыцы рӕстӕг дӕр куыст не рлӕууыди. Куыста дзы 12 адӕймаджы объекты мидӕг. Абоны бон та мах рахастам ахӕм уынаффӕ ӕмӕ кусджыты фӕфылдӕр кӕнӕм, цӕмӕй куыст дӕр фӕтагъддӕр уа. Эльбрус, раст ӕй бамбӕрстон, ӕмӕ мӕнӕ Беслӕны рӕзты пъланмӕ цы хъуыддӕгтӕ хаст сты, уыдонӕй сымах министрадмӕ хауы ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ацы сыгъдӕггӕнӕн системӕ скӕныны фарста? Бынтон раст нӕ, фӕлӕ абон цы объект аразӕм, уый уал у сыгъдӕггӕнӕн системӕ. Ӕмӕ ма нӕ уый та у пъланы цы и, ӕрмӕн абон Беслӕны кой кӕнӕм нӕ сӕрмагондӕй, ӕмӕ ма уыцы йӕ райрӕзты мадзӕлттӕм сымах министрадмӕ цы хауы, сымах ма дзуапп цӕмӕн дӕтдзыстут? Уымӕн ӕмӕ йӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй дзы Беслӕны генералон пъланмӕ хаст ӕрцыдысты уым сӕрмагонд ахуыргӕнӕндӕттӕ дӕр саразынӕн, уыд дзы тагъд ӕххуысы станцӕ дӕр араздзысты. Уыдон хаст цӕуынц иуылдӕр уыцы мадзӕлттӕм. Ацы сыгъдӕггӕнӕн куыстуатӕй уӕлдай ма сымахмӕ цы хаудзӕни? Бынтон афтӕ схонӕн нӕй мах пълан у, уый у Беслӕны пълан. Социалон-экономический развитие Беслӕны хъӕу. Фӕлӕ мах куыд министрад, дзуапп дӕттӕм мах, мах стӕм заказчиктӕ ӕмӕ ацы сыгъдӕггӕнӕн системӕйы фӕстӕмӕ ма цӕуы ахӕм фарстатӕ, куыд канализацийы реконструкци скӕнӕн, доны трубатӕ среконструкци скӕнын, парк, парк Беслӕны астӕу окружной уынджы парк, ӕмӕ уый дӕр реконструкци кӕнын хъӕуы. Ис ма дзы газы трубатӕ среконструкци кӕнын, точы хабӕрттӕ, цӕмӕй адӕм ма тыхсой токы фарстатӕй. Уыцы системӕтӕ иуылдӕр кӕнын хъӕуы реконструкци абон. Тӕккӕ бӕлвырддӕр мӕнӕ ацы сыгъдӕггӕнӕн куыстуатыл ӕрдзурдзыстӕм системӕйыл, уымӕн ма йыл тынг бирӕ ныхӕстӕ ӕрцӕуы, адӕмыл цин кӕнынц, нӕ кӕнынц, уый тӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Ныртӕккӕ уал бакӕсдзыстӕм мах чысыл видеоӕрмӕгмӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ бафарстой Беслӕны цӕрджытӕ. Сымахӕй зонут генералон пълан цы у, уый ӕмӕ йӕм цавӕр мадзӕлттӕ хауынц? Цы дзуаппытӕ нын радтой, уымӕ бакӕсӕм, и фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Что вы знаете о генеральном плане развития Беслана? Что-нибудь слышали об этом? Нет, не в курсе. Абоны бон зонын, фӕндӕгтӕ райдыдтой кӕнын, трубатӕ ивын райдыдтой, доны трубатӕ, очистные сооруженийтӕ дӕр кӕнын, уый фыццаг мадзал, сквертӕ райдыдтой кӕнын. Да, слышал, но конкретно не знаю. Знаю, что есть генеральный план развития Беслана. Я знаю, сейчас взялись за дороги, делают дороги. Очень это приятно. На местный газет, о, кастыстӕм, фыстой, бацамыдтой. Ердомӕ гӕсгӕ Беслӕны цӕрджытыл искуы фӕбӕрӕг уыдзӕн хуыздӕрӕрдӕм? Хъуамӕ ну, фӕхуыздӕр. Абоны бон дӕр адӕймаг фӕндӕгтыл цӕуы, кӕм ӕвзӕр фӕндӕгтӕ уыди, уым тӕккӕ абоны бон дзыхъхъыног асфальт кӕнынц. Мӕ адӕймаг ӕмбары, абоны бон прогресс цӕуы, афтӕ уайы. Фӕндӕгты тыххӕй зӕгъынц, нӕ фӕндӕгтӕ уже архайынц, кӕнынц, ӕмӕ уый нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы тынг. Беслане, над чем стоит поработать в первую очередь? Знаете как, это лично мое мнение. Я бы больше внимания уделил проблеме мусора, проблеме, я думаю, освещения. Вот это мое мнение, ночного освещения. Садиктӕм, скъолатӕм куы базиликкой хуыздӕр, но уыдонмӕ дӕр зилынц, сабыргай бавнӕлдтой сӕм. Мӕнӕ ӕрфыссынц хӕринагӕй дӕр сӕм кӕсдзысты, мӕнӕ школьные обеды зӕгъгӕ кӕмӕй зӕгъынц, уыдон, уый дӕр. Уый дӕр хорз у, загъта ма нӕ Беслӕны цӕрӕг. Куыд фехъуыстам, афтӕмӕй чидӕр зоны уыцы пъланы тыххӕй, чидӕр йӕ хъусгӕ дӕр никуы фӕкодта. Алыхуызон хъуыдытӕ йӕ адӕммӕ дӕр. Мӕнӕ йӕ тынг хорз бахахх кодта ӕрыгон цӕрӕг, ома дзы сыгъдӕггӕнӕн системӕ дӕр кӕй уыдзӕн, уый. Уыйбӕрц хъусдард цӕмӕ рцыди сыгъдӕггӕнӕн системӕмӕ, уымӕн ӕмӕ иу адӕймаг дзы загъта, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ дзы уый уыдзӕни, зӕгъгӕ, иннӕты тыхсын кӕнынц фӕндӕгтӕ, скъолаты уавӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цӕмӕй ма афтӕ хъусдард ӕрцыди, цӕмӕй дзы ӕвӕрд ӕрцӕуа ног сыгъдӕггӕнӕн системӕ? Уыцы фарста тынг раджы райдыдтой кӕнын, аразын. Афтӕ зӕгъӕнимӕ 2007 азы ерынмӕ конд уыдысты, уже системӕ, сыгъдӕггӕнӕн системӕ арӕзт уыди. Фӕлӕ абоны бонӕй куы барӕм, уӕд абоны бонӕй нӕ уыди нӕ бон куыстмӕ рауадзын. Уый тыххӕй ма нормӕтӕ, цы нормӕтӕм кӕсӕм, уыдон дзуапп сын нӕ лӕвӕрдта абоны боны системӕ. Ӕмӕ уыйадыл нӕ хӕс уыди афтӕ саразын системӕ, цӕмӕй экологон нормӕтӕм, ӕрдзы хъахъхъӕнӕн закъонодательствомӕ гӕсгӕ алцыдӕр пъланмӕ гӕсгӕ куыд уа, уый фӕрцы. Ермӕ уӕд нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр бамбарын кӕнӕм, лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ бӕстондӕр уыцы системӕ арӕзт цӕудзӕни, цӕмӕй сыгъдӕг кӕна мӕнӕ канализацион донӕй дон, ома пайдагонд чи рцыди, уыцы дон. О, пайдагонд чи рцыди, уыцы дон, стӕй йӕ афтӕ сыгъдӕг кӕндзӕн, ӕмӕ Теркмӕ цы дон цӕуа, уый афтӕ зӕгъӕн уыдзӕн мӕ сыгъдӕг дон у. Уый тыххӕй мӕ чи цӕуа сыгъдӕггондӕй, уым афтӕ ӕнхъӕлмӕ куы уа, кусджытӕ фаг сыгъдӕггонд нӕу, уӕд та дыккаг хатт ногӕй сыгъдӕг кӕндзысты. Ӕмӕ уый фӕдыл Теркмӕ уадздзысты сыгъдӕг дон. Мӕнӕ ныртӕккӕ та ногӕй ӕвдисӕм уыцы арӕзтады хабӕрттӕ цалцӕгӕй кӕнынц. Уӕвгӕ АИС-ы кадртӕ ныртӕккӕ ис не сты, цалдӕр къуыри размӕ сӕ систам, фӕлӕ ӕвдисӕм, куыд дзы цӕуынц куыстытӕ, уый. Эльбрус, кӕдмӕ нысан кӕнут, цӕмӕй системӕ кусын райдайа? Кусын райдайа, алхатт афтӕ нӕ рауайы ӕмӕ пъланмӕ гӕсгӕ рауайа уыцы хъуыддаг, фӕлӕ нӕ зӕрдыйы, цӕмӕй фӕззӕджы кӕронмӕ уже куыст фӕуа. Афӕдзы кӕронмӕ дӕр нӕ, фӕлӕ фӕззӕджы кӕронмӕ. Фӕззӕджы кӕронмӕ куыст фӕуа, уый фӕстӕ та уже, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ пусконаладкӕ кӕй фӕхонынц, уымӕ рацӕудзыстӕм уже. Ома, уӕддӕр афӕдзы кӕронмӕ нӕ бон зӕгъын у. Афӕдзы кӕронмӕ нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ уже куыст фӕуыдзӕни, уже системӕ кусдзӕни. Йе афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ сыгъдӕг кӕндзӕни дон, ӕмӕ Теркмӕ ахӕм сыгъдӕгӕй кӕлдзӕн, ӕмӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Уыцы сыгъдӕггӕнӕн хӕйттӕ уыдзысты цалдӕр къӕпхӕнӕй арӕзт, ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, кӕмдӕр дзы змисӕй сыгъдӕг кӕндзысты алы технологитӕ ни. Фӕлӕ ма дзы афтӕ дӕр фысти, зӕгъгӕ, дам дзы ахӕм сыгъдӕггӕнӕн хай дӕр уыдзӕн къӕпхӕн, ӕмӕ дон сыгъдӕг кӕндзӕн раст мӕнӕ бактеритӕй ӕмӕ ма лыстӕг зианхӕссӕг кӕлмытӕй дӕр. Уый дӕр афтӕ, цӕгӕй дӕр афтӕ уыдзӕни. Сыгъдӕггӕнӕн системӕ йӕхӕдӕг дӕр уый, уый нысанадыл, цӕмӕй уым ис ӕгас бактеритӕ, кӕд уым сыгъдӕг кӕнынц дон. Фӕлӕ ма мах системӕ уыдзӕн ультрафиолетон кӕй хонынц, ахӕм системӕ дӕр, уый дӕр ма сыгъдӕг кӕндзӕн дон. Ӕмӕ йӕ раст зӕгъгӕйӕ зӕгъын хъӕуы, йӕ кӕройнадыл уыцы дон уыдзӕн дзӕбӕх сыгъдӕг. Ома нӕ уый Теркмӕ уадзӕн уыдзӕн, фӕлӕ дзы назӕн нӕ уыдзӕн. На, на, на. Назӕн дзы ӕппындӕр нӕ уыдзӕни, фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Теркмӕ цы дон хъуамӕ цӕуа. Экологон домӕнтӕн дзуапп дӕтдзӕни. Дзуапп дӕтдзӕн. Зӕгъ-ма, Эльбрус, ахӕм системӕ ма нӕ республикӕйы искуы ис, гӕнӕн имӕ Цӕгат Кавказы дӕр? Абоны бон нӕй. Цӕгат Кавказы дӕр никуы? Цӕгат Кавказӕн нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ нӕ республикӕ куы райсон, уӕд абоны бон ахӕм системӕ нӕй. Диссӕгтӕ. Стӕй ма уӕд ахӕм фарст, зӕгъӕм, бонмӕ йӕ бон цал кубометры уыдзӕни донӕн? Бонмӕ нӕ райсдзыстӕм, суткӕмӕ гӕсгӕ исдзыстӕм. Ацы системӕ куы ркуса, уӕд суткӕмӕ йӕ бон уыдзӕн дӕттын 12 мин кубометры дон. Куыд фӕзындзӕни ацы хъуыддаг цӕрджытыл дӕр? Цы пайда сын ӕрхӕсдзӕни? Уымӕн ӕмӕ йӕ адӕймаг, дзырдӕн зӕгъӕм, йӕхи дзыппыл, йӕхи уавӕрыл куы нӕ банкъара, уӕд фӕзӕгъӕм, уымӕн махӕн спайда и уымӕй. Фыццаджыдӕр, адӕймагӕй йӕхиуыл куы нӕ банкъара, уӕддӕр ӕрдзӕй йӕхиуыл бамбардзӕн уыцы хъуыддаг. Уый у фыццаджыдӕр конд, цӕмӕй нӕ ӕрдзы хъӕбыс гыццыл фӕсыгъдӕгдӕр уа. Адӕймаг куыд уагъта йӕ дон, афтӕ йӕ уадздзӕни, фӕлӕ уый размӕ куыд цыди чъизийӕ Теркмӕ, абоны боныл афтӕ нал цӕудзӕн. Йе стырдӕр нысан у уый. Цӕмӕй ссыгъдӕг кӕна. Иттӕг хорз хъуыддаг. Эльбрус, нӕ ныхасы куы райдыдтам дзурын, уӕд ма загътай, зӕгъгӕ, ивдзыстӕм канд сыгъдӕггӕнӕн системӕ нӕ, фӕлӕ ма доны хӕтӕлтӕ ивд цӕудзысты, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн районы рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр ныхас цӕуы ӕмӕ Рахизфарсы районы доны хӕтӕлтӕ тынг базӕронд сты, кӕмдӕр дзы згӕ дон дӕр рацӕуы ӕмӕ адӕм уымӕй тыхсынц. Ам та хъуыддаг куыд арӕзт цӕудзӕни, каст фылдӕр цӕмӕ цӕудзӕни, Беслӕны кой скодтам, фӕлӕ гӕнӕнимӕ ма иннӕ хъӕуты дӕр уыдзӕни куыст. Ӕнӕмӕнгӕй иннӕ хъӕуты дӕр уыдзӕн куыст, фӕлӕ кӕд исӕм мӕнӕ генералон план, уый у Беслӕны генералон план. Ды дзырдтай ӕрмӕстдӕр Беслӕны. О, Беслӕныл дзурын. Кӕд исдзыстӕм, махӕн ис алыхуызон программӕтӕ ӕмӕ нӕ уавӕр куыд амона, афтӕ дзы иннӕ хъӕутӕ дӕр нӕ бон уыдзӕн исын. Фӕлӕ абоны бон мӕнӕ цы загътам, 2000 дыккӕгӕм азӕй райдайдзӕни куыст доны фӕлтӕрыл, канализацийыл, газы хабӕрттыл, точы хабӕрттыл Беслӕныл, Беслӕныхъӕу. Беслӕны ныртӕккӕ цӕуынц куыстытӕ канд генералон пълан сӕххӕст кӕныныл нӕ, уымӕн ма уым дӕр цард цӕуы, ӕрмӕст генералон пъланмӕ не нхъӕлмӕ кастысты. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах чысыл видео ӕрмӕгмӕ. Уым ӕвдыст цӕуы Дзӕрӕхохты уынджы. Дзырдӕн зӕгъӕм, баивтой бандӕттӕ. Фӕлӕ уӕддӕр адӕм бынтон алцӕмӕй дӕр разы не сты, бакӕсӕм сӕм. Мӕ та вообще фӕсте не студимӕ раздӕхдзыстӕм, мӕнӕ-иу Дзӕрӕхохты уынг тӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм уыцы уынджы цӕрджытӕн. Во-первых, бандӕлттӕ разы не стӕм. Уый иуылдӕр зонынц. Хъуамӕ ма ӕрбаластаккой нозы хёрбац бандолы. Мы загътой, мӕнӕ нӕм цы баззади, уый ӕрбаласта. Ам цӕрын уже цыппар азы, ӕмӕ дзы асфальты кой нӕй. Ничи ма скодта. То есть уым куыд скодтой, опять я сравниваю, стӕй уым уый махмӕ нӕй. Сывӕллӕттӕн ӕртӕ зиу едис, цы хуыйны, хъелау кӕны. Уый дӕр даже сывӕллон орги куы рахауа, не дай бог, уӕд уый уже уыдзӕни травма. Цӕуыл бакусын хъӕуы, уый дӕр тынг йед у. Освещение бирӕ рӕтты нӕй. Это заметно. Гъер дворниктӕ куы фефснайынц, уӕддӕр махмӕ нӕхимӕ адӕм чи сты, уый бирӕ адӕм ахӕмтӕ сты. Хъуамӕ йӕ курӕг дӕр зӕхмӕ аппара, хъуамӕ мусорды къафетты цъар дӕр ма алчидӕр афтӕ куы ппара, семышкӕтӕ бахсын, дон ныууадз, уӕд кӕм уыдзӕни сыгъдӕг? Нӕхӕдӕг дӕр аххосджын стӕм, нӕ? Нӕ уынгтӕ дзӕбӕх сцалцӕг кодтой мӕн, уый тынг ӕхсызгон у. Уӕртӕ кӕрдӕг дӕр ныккӕрдынц, зилынц уомӕ дӕр. Фӕлӕ ма гыццыл мӕнӕн нӕ бырӕттӕ, нӕ бырондӕттӕ ма арӕхдӕр куы исиккой ӕмӕ сӕ куы фснаиккой, уый дӕр нӕ фӕнды. Уымӕн ӕмӕ ну, адӕмӕй сӕхицӕй дӕр аразгӕ дӕр у. Бандӕлттӕ нын рывыстой алы подъезды дуармӕ дӕр. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд чи уыны. Асфальт та нӕхӕдӕг хца сӕмбырд кодтам мӕ первый подъезд, четвертый подъезд мӕ пятый подъезд сӕ разы скодтам асфальт. Уый ӕрмӕстдӕр райстам Дзӕрӕхохты уынджы цӕрджыты, ной куысты ӕндӕрты дӕр цӕуынц, тӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр дӕр бавдисдзыстӕм. Фӕлӕ адӕм иуӕй ӕмбарынц, ӕрмӕст хицауадӕй аразгӕ нӕу, уымӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ хъӕуы, фӕлӕ нӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ исты кӕнӕм. Фӕлӕ Эльбрус, зӕгъ-ма, сымах министрадмӕ, ермын адӕм цы загътой, уыдонӕй сымах министрадмӕ цавӕр фарстытӕ хауынц? Цыдӕриддӕр загътой, уыцы фарста хауынц, фӕлӕ дӕхӕдӕг куыд фехъуыстай, дыууӕ адӕймаджы дӕр дзурынц алыгъуызон. Иуӕн бандӕлттӕ дӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, иннӕмӕн цӕуынц. Фӕлӕ мӕнӕ цы фарста систой, адӕймаг йӕхӕдӕг фыццаджыдӕр хъуамӕ йӕхимӕ ӕркӕса ӕмӕ брон ма кӕна уынджы, уыцы фарста мах министерствомӕ точно нӕ хауы. Афтӕ ме зӕгъдзынӕн, мах министерство фарста исы афтӕ кӕй хонынц региональный оператор, зӕгъгӕ, ӕнӕхъӕн республикӕйы чи кусы, броны ӕмбырды куыст чи кӕны, уыдоны фарста. Мӕнӕ цы фарста систой, бандӕлттӕ чи кӕй ӕрбаластой, кӕрты мидӕг афтӕ кӕй хонынц, благоустройство кӕй хонынц абоны бон, Уыцы фарста дӕр хауы мах министерствомӕ. Уӕддӕр та тӕккӕ бакӕсдзыстӕм иннӕ ӕрмӕгмӕ, уый сымах министрадмӕ нӕ хауы, ӕмӕ уый та дзурӕг уыдзӕни ууыл, куыст ма ноджыдӕр цӕуыл цӕуы. Беслӕны райрӕзтыл дзурӕм абон, алы къабӕзтӕ йӕм бакастыстӕм, алы вӕрсыгӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ та арӕзт уыдзыстӕм Беслӕны Хозийы фырты аллеямӕ, цымӕ дзы цы хабӕрттӕ цӕуы. Табӕфси мӕнӕ йӕ райуынӕм. Ногӕй цалцӕг кӕнынц, сӕвӕрдтой дзы ног къахвӕндаг. Ома Беслӕны рӕзтыл дӕр куы ссӕуы, йӕ рацы хъуыддаг генералон пъланмӕ хаст не рцыди, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый администраци кӕны йӕхи хардзӕй, республикӕйы бюджетӕй. Бӕргӕ ныхас кодтаиккам Ирасы хъуыддӕгтыл бӕлвырддӕр Беслӕны районы администрациимӕ, фӕлӕ нӕм нӕ фӕзындысты. Мӕ фарста кӕмӕн раттӕм, ды сын дзуапп нӕ ратдзынӕ, нӕ, Эльбрус? Афтӕ Ацы хъуыддаджы фӕдыл. Хъуыды кӕнынмӕ афтид администраци нӕ кӕндзӕн хъуыддӕгтӕ. Махӕн дӕр ис нӕхи федералон программӕ уый фӕдыл ӕмӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, Беслӕны администраци у дзы соуча, ну, куыд йӕ хай дзы райста йӕ куысты хай. Сӕргълӕууӕг дзы нӕу, фӕлӕ дзы йӕ хай йӕ хай Сӕрмагонд куысттӕ уый нӕ кӕны, фӕлӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ. Ома цӕуыл дзурынмӕ хъавӕм? Кӕд ма къуылымпыдзинӕдтӕ алы районы дӕр, Дзӕуджыхъӕуы дӕр, алы хъӕу дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр хорздзинӕдты тыххӕй дӕр хъӕуы дзурын. Къуылымпыдзинӕдты тыххӕй дӕр фехъуыстам, мын адӕм зӕгъынц, чидӕр разы нӕу рухс дзы фаг кӕй нӕй, уый, чидӕр зӕгъы, брӕттӕ дзы имӕ уыдоныл ӕмбырд кӕнын хъӕуы, уыдон ласын хъӕуы. Алыхуызон фарстытӕ адӕммӕ. Фӕлӕ уӕддӕр архайынц, цӕмӕй уавӕр хуыздӕргонд цӕуа, гӕнӕн и ӕмӕ сындӕггай дӕм куыд кӕсы Эльбрус, афтӕ уӕддӕр иу фарсӕй ракӕсгӕйӕ, куыд бӕрнон адӕймаг нӕ, фӕлӕ куыд нӕ республикӕйы цӕрӕг. Цы ивддзинӕдтӕ цӕуынц районты, дзырдӕн зӕгъӕм, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы дӕр уӕд, уыдонӕн сӕ тагъддзинад бӕллиццаг у ӕви бакусинаг? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ зӕгъӕн имӕ цы рӕстӕг цӕрӕм, уыцы рӕстӕг хуыздӕр уавӕртӕ куы уыниккам, уӕд хуыздӕр уаид. Фӕлӕ цынами абоны бонмӕ дӕр растӕй загътай, хорз, кӕд ма ӕрӕгмӕ цӕуӕм уыцы фарстатӕ кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр абоны бонмӕ гыццыл нын фӕхуыздӕр сты. Цӕймӕ баст у, рӕгмӕ кӕй цӕуынц уыцы хъуыддӕгтӕ уыдон? Алы хъуыддаг дӕр у афтӕ зӕгъӕнимӕ алцӕимӕ баст. Йӕ адӕймаг йӕхӕдӕг куы нӕ катай кӕна йӕхи уавӕрыл, уӕд дӕхӕдӕг фыццаг куыд загътай, хицауад алцыдӕр адӕмӕн не скӕндзӕн. Дӕхӕдӕг иу гыццыл куы нӕ хъуыды кӕнай дӕ хӕдзарыл, дӕ дуармӕ цы цӕуы, уыцы митыл, уӕд. Уыдон лыстӕг хабӕрттӕ, лыстӕг хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ ис ахӕм фарстытӕ, ӕмӕ сӕ адӕймаг йӕхӕдӕг уынгӕй дӕр куы рацӕуид дӕр сӕ сӕ бон алыг кӕнын нӕ уыдзӕн. Ома уым хъӕуы бирӕ бӕзджындӕр, уӕззаудӕр къух. Ӕмӕ дзы ӕнӕ уыдон ӕххуысӕй гӕнӕн нӕ уыдзӕни ома хицауады уӕнгтӕй. Хицауадӕн дӕр абоны бон йӕ бон цы у, уый кӕны, фӕлӕ алцӕмӕн дӕр хъӕуы стыр кӕм тыхы дзинад дӕр, кӕм ӕхцайы дзинад дӕр, ӕмӕ уыйас не ххӕссынц алцӕуыл дӕр. Бӕрнондзинад дӕр, ома дзырдӕн зӕгъӕм, абон махмӕ студимӕ ма куы рбацыдаид иннӕ дзурӕг дӕр, уӕд нын ӕнцондӕр уыдаид цавӕрдӕр фарстытӕ ма ноджыдӕр раиртасын. Эльбрус, стыр бузныг, абон махмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, не студийы уазӕг уыди нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады хайады сӕргълӕууӕг Патагаты Эльбрус. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг цаутӕ адӕм» ӕмӕ абон ныхас кӕнӕм Беслӕны рӕзты мадзӕлттыл. Беслӕны рӕзты мадзӕлттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмы уавӕрыл фӕзындзысты хорзырдӕм. Ахӕм хъуыддӕгты фӕрцы фӕрогдӕр вӕййы къух, фӕхуыздӕр вӕййы хи ӕнкъарынад. Ӕдыхстдӕр цӕстӕй кӕсын райдайӕм алфамблаймӕ, фӕлӕ материалон ӕмӕ социалон уавӕртӕ цыфӕнды хуызӕн куы уой, уӕддӕр мидӕгӕй уд ӕмӕ зӕрдӕйӕн афтид уӕвӕн ницы хуызы. Уӕд иннӕ хӕрзтӕн сӕ пайда фесӕфы, нал фӕзынынц. Ӕмӕ нӕ программӕйы ацы хайы ӕрныхас кӕндзыстӕм беслӕйнӕгты культурӕйыл ӕмӕ миддуне фӕхъӕздыгдӕр кӕныныл куыд архайынц, ууыл. Не студийы уазджытӕ та сты Рахизфарсы районы Стыр Ныхасы уӕнг Ксойты Герман ӕмӕ Беслӕны культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг Музаты Руслан. Бон хорз. Бон хорз. Дыууӕ ӕхсызгон хабары афӕстаг райхъуыст Беслӕнӕй. Иу культурӕйы хӕдзары национ инструментты къорд байгом кӕнынмӕ кӕй хъавы, уый, Руслан, дӕ фӕрцы. Иннӕ та, иннӕ хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ та ды, Герман, Бацархайдтай ууыл, уӕвгӕ ахӕм хъӕппӕрис бахастай, цӕмӕй спецназы зынгхуыст ӕфсӕддонтӕн Беслӕны байгом кӕной аллея. Зӕгъ-ма, Герман, цӕмӕ райстай ды дӕхимӕ ахӕм хӕс ӕмӕ уыцы хъӕппӕрисыл ахӕцыдтӕ, уыцы хъӕппӕрис адӕммӕ фӕхӕццӕ кодтай? Куыд ма зонӕм, афтӕмӕй уымӕй размӕ та Беслӕны бирӕфадатджын медицинон центры дӕ хъӕппӕрисӕй сагъд ӕрцыди туетӕ. Ӕртӕсӕдӕй фылдӕр, 334 бӕлвырддӕр куы уыд. Афтӕ. Да, уыцы вопросом сӕ зӕгъон. Куыннӕ дӕм ӕрцӕудзӕнис, стыр ахӕм фыдбылыз куы рцыди Беслӕны Уӕд адӕм цӕссыгӕй куыдтой, мӕ цы зӕрдӕйы уагӕй ма цардысты, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зын зӕгъӕн у. Адӕймаг хатгай афтӕ уыцы рӕстӕджы фӕзӕгъы, цыма ма ӕрмӕ цард та цы у? Ау, уыдон мӕнӕй диссагдӕр фӕсивӕдмӕ, диссагдӕр адӕм куы уыдысты, уыдон куы нал сты, уӕд, уӕд та цыдӕн ницы. Ӕмӕ фӕлӕ уӕддӕр мӕхицӕн загътон, йарӕбын, зӕгъын, лӕг цӕры, Мызӕнхӕдон мӕхи номыл сын цы скӕнон мӕ фадӕттӕм гӕсгӕ. Мӕ фадӕттӕм гӕсгӕ зӕнхӕ цы адӕмтӕн цы ӕрхъуыды кӕнон. Емӕ вот ахӕм фӕндон бахастон мӕнӕ ӕрӕджы дӕр, стӕй уый размӕ дӕр рагӕй зон, это мӕнӕ абон знон мӕм нӕ сӕвзӕрди уыцы хъуыды. Фӕлӕ ӕз бирӕ кӕйдӕртӕ фарстон уый раздӕр. Ер, допустим, Гуытъиаты нӕ депутат, нӕ районы депутат, Мӕ тӕккӕ хуыздӕр советник зӕгъи уырыссагау зӕгъон, Славик. Исты уӕд та Славик, куыд бакӕнон, цы бакӕнон, Славик, дӕ хорзӕхӕй ацы вопрос кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ды куыд зӕгъыс, ды уӕддӕр парламенты кусыс, хабӕрттӕ хуыздӕр зоныс. Ӕмӕ Славик иу хатт мӕнӕн афтӕ никуы загъта, афтӕ нӕ хъӕуы, йе афтӕ нӕу, йе раст нӕу. Уӕдӕ дарддӕр йе стыр ныхасы Руслан чи у, уӕлӕ нӕ хицау Руслан. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уый ӕрбафарстон стыр ныхасы хицау куыд уыдзӕн Руслан, ахӕм ныхас куы ракӕнон ӕмӕ куы сӕвӕрон, уӕд. Руслан афтӕ, Герман, уый тынг стыр диссаджы хабар у, ныронгӕй ничи ма ницы загъта уыцы хъуыддаджы тыххӕй. Ӕмӕ дӕ бон у зӕгъын хъӕуы. Уӕдӕ Томайты Савели мӕ хицау у, стӕй йӕ хӕдивӕг Савелийӕн. Савелийы бафӕрсын, Савели, ахӕм хъуыддаг мӕм ис ӕмӕ куыд бакӕнӕм, ацы хабар та куыд сфидар кӕнӕм, ӕмӕ дзы исты рауайдзӕни ӕви нӕ рауайдзӕн. Кӕд дзы нӕ рауайдзӕн, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ дзурын дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ рауайдзӕнис. Ӕмӕ Савелий афтӕ зӕгъы, Герман тынг раст у, уыцы хъуыддаг раджы кӕнын хъуыди, ныр 16 азы рацыдис, ӕмӕ 16 азы. Абон онг иу хъуыддаг дзы нӕма срысти уыцы вопросырдыгӕй. Ӕмӕ уыцы мӕгуыр адӕм чи сты, уыдон дӕлӕ Уӕрӕсейы ссыдысты. Мӕ сӕ туг ахӕм ныккалдтой Беслӕны. Стыр, стыр бӕллӕхы хабар ӕрцыдис, ӕмӕ уыдонӕн исты ахӕм маскӕ ӕмӕ сын сӕ номыл диссаджы аллея маскӕ рӕсугъд, ӕмӕ адӕм алы хъӕутӕй цӕуынц, алы горӕттӕй цӕуынц, алы республикӕтӕй цӕуынц, алы государствотӕй цӕуынц. Зӕххы къорийыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Беслӕны чи нӕ зоны, чи нӕ уыди, Европӕйы зӕгъай, Америкӕйы зӕгъай, иу дӕр дзы ахӕм нал баззад. Ӕмӕ уыдон, уыдон куы уыной, уӕд махӕн кад у нӕ ирон адӕмӕн. Ӕз цы кӕс-ма, сӕ зӕрдӕ кӕм риссы мӕ куыд риссы мӕ ма мӕнӕ бакӕсут, куыд рӕсугъд хабӕрттӕ сын скодтой. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ирон адӕмӕн уый ӕгаддзинад нӕу. Нӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адӕймаг цӕуылдӕрты хъуыды кӕны, ӕмӕ уӕд фӕндон бахастон ӕз дӕр. Герман, дарддӕр дӕ хъуыды куыд халдзынӕ ӕмӕ дӕ хъуыддаг куыд араздзынӕ, ууыл ма ӕрныхас кӕндзыстӕм. Нырма Русланы фӕнды бафӕрсын. Руслан, куыд ӕй зонӕм, уӕвгӕ гӕнӕнимӕ йӕ нӕ зонынц, фӕлӕ йӕ зонын, Беслӕны культурӕйы хӕдзары ды афӕдзӕй чысыл фылдӕр йеддӕмӕ нӕ кусыс. Уӕд дӕ размӕ цы хӕслӕвӕрдтӕ ӕрӕвӕрдтай ӕмӕ абон дӕ къухы цы бафтыди? Мӕнӕ кусын куы райдыдтай, уӕд загътай, ӕнӕмӕнгӕй мӕнӕ ай бакӕндзынӕн ӕппӕты фыццаг. Цы уыдысты уыцы хӕслӕвӕрдтӕ, уыцы фӕндонтӕ, бӕллицтӕ ӕмӕ абон цы уавӕры дӕ? Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Куы рбацыдтӕн, афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ ӕрбацыдтӕн мӕ ницы куыст федтон, зӕгъгӕ. Ис нӕм бирӕ дзӕбӕх къордтӕ, адӕмон къордты ном чи хӕссы, ахӕмтӕ. Фӕлӕ дзы хъыгагӕн не рбаййӕфтон адӕмон инструментты оркестр. Мӕ куы райдыдтон архайын ӕмӕ кусын, уӕд мӕхицӕн загътон, уыцы фӕндагыл цӕуын хъӕуы. Бирӕ цыдӕртӕ хъуаг не стӕм, афтӕ зӕгъдзынӕн. Ис нӕм тынг хорз къорд. Тынг курдиатджын фӕсивӕд нӕм кусы. Ӕмӕ загътон, ӕнӕмӕнг ууыл архайын хъӕуы. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ абоны бонмӕ кӕронмӕ сыххӕст кодтон, афӕдзмӕ цы хъуыдытӕ мӕм уыдис, уый, фӕлӕ абоны бон мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ кӕд нырма оркестрмӕ не ххӕссӕм, уӕддӕр нӕм дзӕбӕх ансамбль сбӕлвырд ис, инструменттӕ балхӕдтам, мӕнӕ ма хӕрз дӕр инструменттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ӕмӕ куыд кӕсын, афтӕ уайы нӕ хъуыддаг, рӕзы. Уӕлдайдӕр афӕдзы райдайӕн фарон аз райстам тынг курдиатджын ӕрыгон лӕппу Габойты Максим. Фӕцис каст республикӕйы колледж культуры. Тынг курдиатджын лӕппу мӕ архайы зӕрдиагӕй, тынгӕй фӕнды, цӕмӕй рӕсугъд къорд скӕнӕм. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ рӕстӕг уыйас бирӕ нал баззади, цӕмӕй йӕ презентовать скӕнӕм уыцы оркестр. Ӕмӕ нӕ фӕнды ӕрлӕууын ӕмрӕнхъ хуыздӕр къордтимӕ иумӕйагӕй. Тӕхудиаг бантысӕд ын. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын равдисой Беслӕны культурӕйы хӕдзары бӕстыхай, стӕй сӕрмагондӕй мӕнӕй тӕккӕ фендзыстӕм, стӕй сӕрмагондӕй уӕ къорды нывтӕ. Культурӕйы хӕдзар ныртӕккӕ бирӕ рӕтты цӕуынц, кӕм цалцӕггонд, кӕм сӕ реконструкци кӕнынц, кӕм сӕ дзыхъхъынногӕй аразынц. Беслӕны культурӕйы хӕдзармӕ мӕ гӕсгӕ цалцӕггонд ӕрцыди, нӕ? Мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм къултӕ аив, рӕсугъд, бацӕуӕнтӕ дӕр афтӕ, бакӕсӕнтӕ. Уый нӕхӕдӕг цӕуыл бацархайдтам, уыцы хъуыддаг у. Ис нӕм афтӕ гыццыл цыдӕртӕ мӕ фӕндыдис, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн, по хозяйственной части кӕй фӕхонынц уырыссаг, ууыл бацархайын. Ӕмӕ цы хцайы фӕрӕзтӕ бакуыстам, внебюджетныйтӕ, уыдонӕй скодтам текущий ремонт, гыццыл барӕсугъд кодтам нӕ бынӕттӕ, аивдӕр сӕ фӕкодтам, кӕм сахуырстам, кӕм цъӕлцы дӕр баивтам ӕмӕ гыццыл афтӕ фӕрӕсугъддӕр ис нӕ хъуыддаг уый руаджы. Уый мӕнӕ уӕ ансамблы, уӕ къорды уӕнгтӕ. О, уыдон сты нӕ къорды уӕнгтӕ, уыдон се ппӕт дӕр иу се ппӕт не сты, ӕртӕккӕ стӕм дӕс адӕймаджы. Куы федтон, ис нӕм чи бацархайа нӕхи кусджытӕй, ахӕм адӕм, уӕд сӕ уӕд сӕ цӕрӕнбон бирӕ не мрӕнхъ ӕрлӕууыдысты, нӕ загътой, уый мах куыст нӕу, уый мах хыд нӕу, мах. Ӕмӕ дзы алчидӕр алы хъуыддаг кӕны, фӕлӕ ӕрбалӕууыдысты ӕмӕ иумӕйаг архайӕм. Стӕй нӕм ӕддагон адӕм дӕр йӕ зӕрдӕ кӕмӕн зӕгъы, уыдонӕн дӕр нӕ дуӕрттӕ сты гом, уӕлдайдӕр сахуыр кӕнын цӕттӕ адӕм нӕ, фӕлӕ ма сахуыр дӕр кӕндзыстӕм. Кӕд зӕрдӕ зӕгъа адӕймагӕн, уӕд нӕ оркестры рӕнхъытӕ рӕнхъыты рлӕудзӕнис уый дӕр. Раст бамбӕрстон, Руслан, ацы оркестры национ музыкалон инструменттӕй цӕгъдынц клубы кусджытӕ? О, клубы кусджытӕ. Афтӕ зӕгъӕн нӕй национ, сыгъдӕг национ инструменттӕй, адӕмон инструменттӕй бӕлвырд уал кӕны, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уа сыгъдӕг национ инструменттӕй. Мӕ уый гӕнӕны ма амалӕй сабыргай архайдзыстӕм ууыл, цӕмӕй сӕ ссарӕм, балхӕнӕм ӕмӕ уӕд уыдзӕн национ. Ӕмӕ уын ныр музыкалон инструменттӕ та кӕм уыди, уымӕн ма бирӕ культурӕйы хӕдзӕртты уый у риссаг фарста. Музыкалон инструменттӕ та нӕ культурӕйы министрад клубный системӕтӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радта, кӕцытӕй мах канд Культурӕйы галуан Беслӕнмӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕ хъӕутӕн дӕр балхӕдтам далафӕндыртӕ, Ольгинскӕйы дом культурӕйӕн, Хуымӕллӕджы. Нӕ бон куыд уыдис, афтӕ нӕхи галуанмӕ дӕр баластам инструменттӕ. Уыдонӕй уӕлдай ма балхӕдтам клавишный инструмент дӕр, цӕмӕй нӕ бон классикон жанртӕ дӕр равдисын уа на зрителям афтӕ архайӕм. Кӕмдӕр дзы цыдӕртӕ уыдис, галуаны дӕр гыццыл цыдӕр инструменттӕ уыдис, фӕлӕ нын дон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фаг кодтой. Ӕмӕ уыцы хцатӕй спайда кодтам ӕмӕ дзы райстам музыкалон инструмент. Сындӕггай культурӕйы хӕдзары цард тынгдӕр, тынгдӕр дзы царды улӕфт бацыди, уый гӕнӕн и ӕмӕ тагъд рӕстӕджы беслӕйнӕгтӕ дӕр банкъардзысты хуыздӕр. Ногӕй та уал мӕ ныхас раздахон Германмӕ, гыццыл ӕнкъард кӕнын райдыдта. Герман. Ӕнкъард кӕнӕ, уӕлӕ домӕ кӕсай, уӕд ӕнцон у. Уый дӕр культурӕйы хабӕрттӕм у, фӕлӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй ӕрдӕбон ныхас цӕмӕй райдыдтам, уымӕ та раздӕхӕм, ома адӕймагӕн йӕ миддуне, йӕ удварны хъуамӕ цавӕр ӕвӕрӕнтӕ уа, ӕмӕ цӕмӕй адӕймагӕй ӕххӕст адӕймаг рауайа, уый тыххӕй хъуамӕ цӕуылты хъуыды кӕна. Йе уыцы хъуыдыгӕнджытӕй разынд иу ды, Герман, иу хатт ма йӕ зӕгъдзыстӕм, ды ахӕм хъӕппӕрис бахастай, цӕмӕй Беслӕны арӕзт ӕрцӕуа, мӕнӕ цы фыдбӕллӕх ӕрцыди, Уым цы спецназы ӕмӕ Альфа ӕмӕ Вымпелы ӕфсӕддонтӕ фӕмардысты уыдоны ном ссарынӕн. Ис нӕм сӕ къамтӕ дӕр, ногӕй та сӕ нӕ бон равдисын у, знон дӕр сыл ныхас цыди нӕ сӕрмагонд программӕты. Зӕгъ-ма, Герман, ер ацы хъӕппӕрис куы бахастай, уӕд беслӕйнӕгтӕй, хуымӕтӕг цӕрджытӕй дӕ фарс чи рахӕцыди ӕмӕ дын баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ цӕмӕй сты, стӕй нӕ уый ацы куыст куыд райтынг кӕнынмӕ хъавыс, цӕмӕй райдайдзынӕ, дӕ фарсмӕ чи рбалӕудзӕн? Ацы куыст хъуамӕ райдайӕм районӕй. Район хъуамӕ адих кӕна зӕххы хай, кӕцы ран уый хъуамӕ фенын кӕной. Ӕмӕ дарддӕр уӕд мах дӕр архайдзыстӕм, кӕмӕй райдайын хъӕуы, кӕмӕн цы зӕгъын хъӕуы, уый. Конечно, районы хицауадӕй дӕр бирӕ бирӕ хабӕрттӕй. Район, район алчидӕр у, зон, район район у, ӕхца нӕй. Ӕхца нӕй, ӕхца нӕй, ӕхца нӕй. Фӕлӕ ссардыстон, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕмтӕ уыдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ иннӕ кӕнгӕ та нӕй. Цалынмӕ гасол ӕвӕццӕгӕн мӕн скӕнгӕ нӕй ес хъуыддаджы. Уый тыххӕй мӕм тынг ӕгаддзинад кӕсы, абон дӕр мӕ куы загътон, ардӕм алырдыгӕй цӕуынц, мӕ куы рбацӕуӕд, дӕсгай 16 азы уыдонӕн код ма цуӕд, ирон адӕмӕн тынг кад ӕмӕ хос у. Ӕз уӕлӕ нӕ уӕллӕ хицаумӕ хицауадмӕ дӕр дзурын ардыгӕй. Уӕллӕ хицауад фӕкӕсут сымах дӕр, бирӕ-бирӕтӕ сын нӕ хъӕуы. Ӕртӕккӕ мӕн ахӕм премьер сымахӕн ам куы рхӕссон, хъуамӕ мын кӕсой адӕм дӕр мӕ феной. Беслӕны первый скъолайы нал хонынц, фӕлӕ первый скъолайы уым ӕвӕрд ӕрцыди дыууӕ бюсты. Гуытъиатӕн ӕмӕ Фриатӕн. Ӕрцыдис уый дӕр мӕ хъӕппӕрисӕй бынӕй фыст у по инициативе Кцоева Герм. Фыст сты уыдон дӕр, Къостайӕн дӕр афтӕ фыст у. Ӕмӕ уый цӕй, цӕй тыххӕй радзырдтон, Федоры дыууӕ бюстӕн ацыдис 160 мины. Ӕмӕ Славик ӕрдонг загътон, Славикӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ Гуытъиаты. Ой, мӕ бауынаффӕ кодтам, Славик, ацы хъуыддаг сырӕзын кӕнын хъӕуы, Беслӕны йӕ рӕстӕджы ахуыргонддзинад нӕ уыди. Ӕмӕ уый дард ныхас у, фӕцис у. Фӕлӕ Херосы расчетӕй сӕ куы исӕм, дыууӕ бюстӕн 160 000, уӕд сын цас хъӕуы ацы дӕс адӕймагӕн? Ӕмӕ дын уыцы фӕрӕзтӕй, ома, ды дӕ зӕрдӕ кӕуыл дарыс? Ӕз мӕ зӕрдӕ район, конечно, район, стӕй ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ма знон уыди, ацы хъуыддаг куы бахастон, ӕндӕр бон уыдис, о, ацы хабар куы систон, уый, ӕмӕ уже бирӕ телефон дӕр сты, уже фысты бирӕ ӕрбацыдис, знон дзы 58 мӕгъдӕг бакастӕн нӕ хӕдзары. Бузныг, Герман, бузныг, Герман, кӕдӕй уӕдӕй, кӕдӕй уӕдӕй, мӕнӕ уыцы хъуыддаг рӕвдз кӕнынмӕ хъавут, ӕмӕ уын къухы куыд бафта, зӕгъгӕ, уый дӕр арфӕтӕ кӕнынц. Мӕнӕ йӕ сӕ фенут. О, телефон сты, мӕ сӕ фенут, сӕ фенут. Науи Герман, ӕппӕт уыцы хабӕрттыл иу хатт ма дӕ фӕрсын, ды цӕмӕ сфӕнд кодтай архайын иу хъуыддаг, иннӕ хъуыддаг, уӕдӕ бӕлӕстӕ дӕр мӕнӕ дӕхӕдӕг цы цӕрддзӕвӕнтӕ зӕгъыс, уыдоны, ома сыл чи бакуса, уый нал и ӕрыгӕттӕй, цӕмӕ афтӕ уайы? Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, стӕй Хёсе Але куы арӕзтон, Майрбег ма куыста, Майрбег нӕ горӕты хицау уыдис. Ӕмӕ уым ныхас кодта ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, адӕймаг цӕры, ӕмӕ цӕры ӕмӕ цӕй фӕдыл цӕры, уый хъуамӕ йӕхимӕ ахӕм вопрос хъуамӕ радтай фарста. Цымӕ цӕуыл цӕры не Бон изӕрмӕ фӕраспас кӕны, куысттӕ кӕдӕмдӕр бон фӕвӕййы, азтӕ цӕуынц, кӕстӕртӕ фӕзындысты. Ӕмӕ уыцы кӕстӕртӕ мах райсом бонмӕ куы ницы равдисӕм, уӕд дарддӕр нӕ цард дӕр цы у ирон адӕм. Ирон адӕм нӕ гордость цӕмӕй уӕдӕ? Нӕхи нӕ ирон адӕм куы стӕм, ирон адӕм стӕм, стӕм ирон адӕм. Фӕлӕ ма равдисӕм, кӕм хъӕуӕм. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, алчидӕр ӕмӕ йӕ бон цы у, уый скӕны, дӕ бон цы нӕ у, уый ничи ницы кӕнын кӕны. Ӕппындӕр. Фӕлӕ дӕ бон цы у, кӕд иу зӕгӕл бакъуырын дӕ бон у, адӕмы тыххӕй, де ирон адӕмы тыххӕй, уӕд ма дзӕбуг ӕмӕ зӕгӕл райс мӕ уый бакъуыр. Мӕ дын исчи зӕгъын, уӕлӕ кӕс, йӕхи номыл зӕгӕл бакъуырдта, мӕ дзы афтӕ Беслӕн ис 35 тысячи населения, 37 стӕм. Херодын Алджери фӕйнӕ зӕгӕл куы бакъуырид, уӕд ын дыргъуызон исид Беслӕн. Ей дарддӕр ӕгъдӕг кӕсут. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ лӕг мӕнӕн уыди ахӕм хъуыдытӕ, ӕвӕццӕгӕн, стӕй уыди ахӕм адӕмтӕ дӕр, чидӕр мӕнӕ йӕхицӕн цыдӕр кӕны, мӕ йӕхицӕн цы скодтон ӕз мӕхицӕн, мӕ орденты уӕд йӕм уаиккой иууылдӕр дӕр. Бузныг мӕ фӕзӕгъынц, чи мбары, уыдон, чи ӕмбары, фылдӕр чи мбары, уый та йӕхи хъусдарӕн фӕдары. Ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Руслан, раст ӕй бамбӕрстон, цыдӕр зӕгъинаг дӕ, ӕви нӕ уый Германмӕ хъусыс ӕмӕ куыд дӕм кӕсынц йӕ ныхӕстӕ? Йӕ ныхӕстӕ мӕм раст кӕсынц. Хистӕр лӕг у, иумӕ иу галуаны бадӕм, бадӕм кусӕм, иумӕйагӕй кӕрӕдзийы ӕмбарӕм, Хуыцауӕн бузныг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ма мӕ хъуыдыйы хой ӕрцыдис ӕмӕ мысӕн бонтӕ уыдысты, адӕм хъыг кӕнынц. Мӕ зӕгъын, чидӕр та зӕгъдзӕнис, Руслан та бады ӕмӕ музыкӕйы кой кӕны, зарджыты кой кӕны, фӕлӕ мӕ зӕгъын фӕнды, афтӕ чи ахъуыды кӕна, уыцы адӕмӕн музыкалон культурӕ, зарӕг уа, музыкӕ уа, уый хӕссы адӕймагӕн йӕ хъыг дӕр, йӕ цин дӕр, йӕ куыст дӕр. Ӕмӕ цард цӕуы ӕмӕ йӕ дарддӕр хӕссын хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн рӕсугъддзинад райсомы бон кӕм хъӕуы хъыг кӕнын, хъыгдӕр кӕнын зоной. Ӕмӕ уый дӕр зарӕджы руаджы, музыкӕйы руаджы алцыдӕр ис нӕ аивады, цӕмӕй сывӕллон, кӕстӕр йӕхицӕн ном пайда кӕна ирон ӕгъдау он цыдӕриддӕр хъӕуы. Руслан, мӕ гӕсгӕ дӕ раст бамбардзысты, стӕй дӕм ахӕм фау ничи рхӕсдзӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ ныхасы райдайын дӕр куы загътам, ома адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы цавӕрдӕр афтиддзинад, куы ӕрхӕндӕгдзинад, уӕд ӕй байдзаг кӕнӕн вӕййы культурӕйы цавӕрдӕр хуызтӕй, уымӕн ӕмӕ уый хӕссы адӕймагӕн тых, уый дзаг кӕны миддуне ӕмӕ удварн дӕр уымӕй кӕны хъӕздыгдӕр. Ӕмӕ нӕ уымӕй дзы нӕ уыдзӕни нӕ культурон мадзӕлттӕй. Мӕнӕ разы тыххӕй нӕ зӕгъын, ӕндӕр ми другое ничем не зависит, фӕлӕ стӕм тынг разы. Мӕнӕ йӕ куы райдыдта, Федор мӕн уыди тынг ӕхсызгон. Цалыккӕй кӕд ссыди хъӕуӕй, уӕддӕр ахӕм рӕсугъд хабӕрттӕ кӕны, ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ барухс вӕййы. Мӕн цы хъӕуы, мӕн цы мсестецо, мӕн цы хъӕуы, Фӕлӕ ахӕм кӕстӕртӕ лӕгӕн куы вӕййынц, уӕд лӕг фӕзӕгъы, дзӕгъӕл нӕ фӕцардтӕн. Ӕгайтма ахӕм кӕстӕртӕ ныууадздзыстӕм нӕ фӕдыл. Ӕндӕр мӕн ницы хъӕуы йӕ царды мидӕг. Ницы мӕ хъӕуы йӕ царды мидӕг. Ӕрмӕстдӕр нӕ кӕстӕртӕ дзӕбӕх уой, мӕнӕ мӕнӕ ахӕм дзӕбӕх фӕсивӕд уой. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Руслан, ӕрдӕбон афтӕ загътай, ӕмӕ мах хъуамӕ нӕ оркестр ахӕм уавӕрмӕ бакӕнӕм ӕмӕ нӕ презентаци скӕнынмӕ рӕвдз уӕм, зӕгъгӕ. Цы уыдзӕн уыцы презентаци, кӕд уыдзӕни ӕмӕ цы хуызы цӕудзӕн? Ӕртӕккӕ фӕстаг рӕстӕджыты мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, абоны онг дӕр цӕттӕ уыдаид, мӕнӕ гыццыл куы нӕ фӕкъуылымпы уыдаиккам нӕ фӕстаг уыцы низы рӕстӕджы хабӕрттӕй, кӕм ам фӕрынчындӕуӕд Хуыцауы хорздзинӕдтӕй хайджын уыд, кӕм зиантӕ уыдис, кӕм цыма нӕ бон нӕ уыдис архайын. Куыддӕриддӕр нын рӕстӕг бацамона, афтӕ кӕнӕд интернеты, социалон сетты руаджы презентовать скӕндзыстӕм. Кӕд гӕнӕн уа, уӕд та фыццаджыдӕр нӕхи сценӕйы ӕмӕ йӕ цӕмӕй абоны бон кӕстӕртӕ уыцы музыкалон культурӕмӕ хӕстӕгдӕр мӕмхиц уой, уый тыххӕй йӕ хъуамӕ мах равдисӕм фыццаджыдӕр, кӕм архайӕм, уыцы сценӕйӕ. Ӕмӕ мӕ уырны, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд хонын се ппӕты дӕр, кӕй зӕрдӕ зӕгъы, ӕмӕ музыкалон, ирон музыкалон культурӕ, культурӕмӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн ӕхсайы, уыдон махмӕ ӕрбацӕуӕд, ӕмӕ дзы хца дӕр нӕ хъӕуы, ницы дзы хъӕуы, ахуыр дӕр сӕ кӕндзыстӕм. Цыфӕнды районӕй дӕр кой уӕддӕр? Цыфӕнды районӕй дӕр нӕм ӕрбацӕуӕд. Мӕ бон нӕу зӕгъын ӕмӕ мӕнӕ рахизфарс фыццаджыдӕр, фӕлӕ иннӕтӕн дӕр нӕ никӕмӕн зӕгъдзыстӕм. Фӕнды ма мӕ цалдӕр ныхас зӕгъын, цы фӕндӕгтыл ма нӕ фӕнды ацӕуын, цӕмӕй аивдӕр уа нӕ куыст. Мӕнӕ ног къуырийӕ райдайдзыстӕм архайын национ хоры, рахизфарсы хорыл, цӕмӕй уыцы къорд дӕр ма нӕм уа. Ис фӕсивӕд, кӕцыты фӕнды, ӕмӕ ма хордӕм дӕр се ппӕты дӕр хонын. Ӕмӕ иумӕйагӕй бацархайӕм ирон зарӕгыл дӕр. Уымӕн ӕмӕ ирон зарӕг, уый афтид хъӕлдзӕг зарӕг нӕу, уым ис бирӕ фӕзилӕнтӕ, куысты зарджытӕ дӕр, кӕм хъыг, хъыг кӕнӕн дӕр ис, Хуыцаумӕ куывдтӕ, Уӕдӕ нӕ хъайтартыл зарджытӕ ӕмӕ кӕйдӕриддӕр фӕсивӕдӕй рахизфарсӕй фӕнды, уыдон нӕм ног къуыри ӕрбацӕуӕд ӕмӕ райдайдзыстӕм ууыл дӕр архайын. Уый цы тынг хорз хабар у, уымӕн ӕмӕ, Руслан, Ермасы темӕйыл мах уымӕй размӕ программӕты дӕр дзырдтам, адӕмон зарӕггӕнджыты къордтӕ, фӕсивӕдӕй бирӕты фӕнды уыцы хъуыддаг сног кӕнын бирӕ районты ӕмӕ хъӕуты. О, уый тынг хорз ӕмӕ ахсджиаг хъуыддаг у. Йе рдзырдӕн зӕгъӕм, ногӕй та йӕ дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзӕн гӕнӕнимӕ нӕ телевизормӕ кӕстӕй чидӕр ӕй зӕрдыл бадардта. Мӕ Чермены хъӕуы фӕсивӕды фӕндыди, цӕмӕй сӕм сырӕза ахӕм къорд. Цавӕрдӕр гӕнӕнимӕ бюрократон къуылымпыдзинӕдты тыххӕй уыцы хъуыддаг нӕ райрӕзти, гӕнӕнимӕ дзы цавӕрдӕр хъӕппӕрис фаг нӕ уыди. Фӕлӕ фӕсивӕд цырагъау ссыгъдысты ӕмӕ сӕ хъуыддаг нӕ рауади. Ер ды зӕгъыс, ӕмӕ ног къуырийӕ кусын райдайдзӕни, ӕмӕ адӕмӕн сӕ бон у ӕрбацӕуын, фӕсивӕдӕн дӕр, зӕгъӕм, хистӕр кары адӕмӕн та ер мӕнӕ, зӕгъӕм, Германы зарын бафӕндыди, уӕд йӕ бон куы бауыдзӕн? Ӕмӕ нӕм ис хистӕрты къорд дӕр. Ис, ис. Йӕ разамонӕг Барис Едзиаты ӕмӕ ӕнӕмӕнг кӕй зӕрдӕ зӕгъы, уый ӕрбацӕуӕд. Хорз архайынц, разы стӕм уыцы къордӕй, нӕ хистӕрты къорд, фӕлӕ мӕн фӕнды, уый нӕм ис. Ӕртӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕдӕй, ӕрыгон фӕсивӕд уа ахӕм къорды. Уымӕн ӕмӕ райсом бон та уыдон хӕсдзысты уыцы традицитӕ, уыцы музыкалон культурӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕн фӕнды ӕрыгон фӕсивӕдӕй скӕнын къорд. Ердӕ афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ныхатыр мын ӕй кӕнӕнт, мӕнӕ музыкӕйы кой кӕй кӕнӕм, уый. Фӕлӕ мах канд музыкӕйы кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ культурӕйы рӕзтыл дзурӕм. Ӕмӕ хатт нын культурӕ фаг кӕй нӕ фӕкӕны, ууыл дзурӕг уыдзӕни ӕрдӕбон нӕ программӕйы разӕй Германимӕ куы ныхас кодтам, ӕмӕ мын афтӕ куы радзырдтай, зӕгъгӕ, мӕнӕ цы туетӕ ныссагътай, дӕ хъӕппӕрисы цы туетӕ сагъд ӕрцыдысты Беслӕны бирӕфадатджын медицинон центры алыварс, уыдонӕн се рдӕг, се рдӕг нӕ, фӕлӕ бӕлвырд нымӕц адӕм Фондз ӕмӕ дыууиссӕдзы. Фондзымыд. Ер уый цӕуыл дзурӕг у? Адӕммӕ культурӕ нӕй ӕви цӕуыл иугӕр нӕ ныхас афтӕ арф ацыди, уӕд? Герман, цӕмӕ афтӕ цӕуы адӕмы хсӕн ӕмӕ йӕ зонут, цӕй тыххӕй сагъд ӕрцыдысты, уый? Кӕй номыл сагъд ӕрцыдысты, уый? Тынг дзӕбӕх сӕ зонынц. Зонынц. Стӕй уым тынг бирӕ адӕм уыди. Рдӕбон дӕр куы загътон, Славик-иу Гуытъиаты ӕнӕхъӕн автобусын зӕгӕдӕн ракодтон, афтӕмӕй адӕм ӕрӕмбырд кодта Гуытъиаты Славик, ӕмӕ афтӕмӕй автобус йӕ тӕккӕ дзагӕй уырдӕм адӕм акодта. Цӕмӕй бӕстӕ, уый дӕр нӕ зонын. Уӕдӕ Реутов нӕм главврач чи уыди, уый дӕр афтӕ адӕм иууылдӕр ракодта. Уый ма садзгӕ сӕ куы кодтат? О, садзгӕ иууылдӕр. Матери Беслӕны дӕр уӕдӕ иууылдӕр рацыдысты. Ӕз ӕй уыдон цӕмӕ дзурын? Хестон куы бацыдтӕн, иу заманы куы бацыдтӕн мӕ куы ркастӕн, мӕ нымӕртӕккӕ нӕ фӕрс, хиуӕт хъуамӕ цы зӕрдӕ сӕм кастаин, уый ӕрхъуыды кӕн. Фондз ӕмӕ дыууиссӕдз туйӕ бӕласы адав хёрдыгӕй стон, ӕмӕ дӕ хӕдзармӕ фӕцӕйхӕсс, ӕмӕ фӕрсын уым халагъурд, цы фӕиссы бӕлӕстӕ. Акодтон ме мурдӕбон дзурдтон Варзиев мемӕ зи, мӕнмӕ кӕд хъусон, хъусы Варзиев корреспонденты Иринӕй мемӕ акодтон. Федтой сӕ иууылдӕр куыд уыдысты, уый. Ӕрбацыдысты ӕмӕ йӕ афтӕ зӕгъы начальник йӕ охране. Ӕмӕ дам мах нӕ машинӕты, нӕхи кусты машинӕтӕ проверкӕ нӕ кӕнӕм. Ӕмӕ зӕгъын, кӕд минӕтӕ баластой, уӕд та уӕхи цӕмӕй зоныс ӕмӕ ай чи у мӕ цы у мӕ уыйбӕрц куыд ӕууӕндыс, мӕ машинӕ ма спроверкӕ кӕ, афтӕмӕй мидӕм бауадз, афтӕмӕй тӕдтӕмӕ рауадз. Йӕ ахӕм дзуапп мын радтой, ӕндӕр дзы ницы дзуапп уыдис. Йӕ дарддӕр цӕуыдаид, дон хъуыды кӕ, уыдон тӕккӕ ардыгӕй дзурӕг не сты. Ӕмӕ зӕгъын сӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕнон, зӕгъын, фӕлӕ мӕ нынкъуылымпы кодтой. Ма сӕ чи скъахта, уый ма бӕрӕггонд ӕрцыди? Чи сӕ скъахта, уый бӕрӕггонд Не рцыди, не рцыди, не рцыди. Не рцыди. Ныр сӕ зонгӕ чи кӕны, уый та зонын. Чи сӕ зоны, уый тынг дзӕбӕх зонын. Фӕлӕ сӕ ныхъхъӕр кӕнынц ӕмӕ сын сӕ кӕнӕм ӕмӕ уый тыххӕй дӕр уыди хабар. Уый тыххӕй комисси скодтам, авд адӕймаджы комисси уыдысты. Ӕмӕ мардӕбон мӕнӕ йӕ тыххӕй дӕр мӕнӕ зарӕг ныффыстой. Зарӕг уый дӕр уыди мӕ инициативӕ. Мӕнӕ мӕ ӕрбацыдис, уӕдӕ зӕгъын цы зарӕг скӕнӕм, ахӕм зарӕг. Ӕмӕ куыд баззайа, сӕ уӕлӕ зарджытӕ сыл ис, Беслӕны теракты хабӕрттыл чи у, фӕмард уыцы адӕм, адӕмы нӕ, нӕ фӕсивӕдыл, 334 заман, уыдон. Ӕмӕ вот конкурсы хуызӕн скодтам ӕмӕ иу хатт сбадтыстӕм комисси, иннӕ хатт мӕнӕ мӕ ӕрбацыди ӕвддӕс зарӕджы сразу. Мӕймӕ ӕрбахастам, ӕрбахастой ма ӕвддӕс зарӕджы. Ӕмӕ Савелимӕ, Томай Савелимӕ скодтам комисси, мӕ бадтыстӕм, мӕ сӕ сортировать код кӕсы, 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 цы загътон, цы аскъуыддагон бӕрц ӕмбарын, фӕлӕ уӕгъдӕг ӕркӕсут. Мӕ фӕстӕмӕ баззади мӕнӕ хӕдон цалдӕр зарӕджы. Стотӕ цалдӕр зарӕджы куы баззад, уӕд та дзы иу равзӕрстой мӕнӕ хай, фыццаг. Ӕмӕ ацы зарӕг чи у? Йӕ зарӕг ӕртыккӕмӕ худинаг кӕс, фӕлӕ уадз мӕ хъуса, кӕд мӕ хъусы уӕд, мӕ худинаг фӕуӕд, мӕ йын афтӕ зӕгъын, зарӕг мӕнӕн тӕккӕ зарджытӕй иу чи у, уыцы лӕг. Мӕ йын афтӕ зӕгъын, мӕн цы хъӕуы? Ай ма мын айс, йӕхимӕ дӕр ис азар. Ай ма ис, уадз мӕ фехъуса. Аз зарӕг мӕ цы хъӕуы, амӕн цӕмӕй рацӕуа, уый тыххӕй ма афтӕ зӕгъ, Герман, 18-20 тысячи дам хъӕуы. Мама саур 18-20 тысяч. Мӕ афтӕ мӕн лӕгсайы чи кӕна ахӕм хабӕрттӕ, уӕззау хабӕрттӕ, уый мӕн нӕ хъӕуы. Бамбӕрстам, Герман, бузныг. Адӕм алыхуызон сты. Адӕм алыхуызон сты. Ме барӕй зӕгъын, мӕнӕ уадзмӕ сӕ хъусой ӕмӕ сӕхиуыл ӕрхудой. Ӕмӕ йӕ зарӕг чи у, афтӕмӕй баззадис мӕнӕ диссаджы зарӕг. Фысгӕ та йын ныккодта Торчынты Мелс Казбек. Ӕрцыдис, ӕппӕт фӕстагмӕ ӕрцыди йӕ ӕвзӕрст. Бузныг, Герман, бузныг нӕ программӕйы рӕстӕг кӕронмӕ хӕццӕ кӕны. Иу минут ма, мӕнӕ ма кӕс, йӕ нотӕты онг фыст у. Зарӕги нотӕт фыст. Дерек Джонс, пример, хабар Дерек Джонс, мӕ нотӕт Маккоевы йӕхӕдӕг фыста, мӕ нотӕт сӕвӕрд кодта. Фӕлӕ йӕ чи скӕна, мӕ дарддӕр чи ахӕццӕ кӕна, йӕхимӕ ничи исы. Гӕнӕнимӕ дӕ чи фехъусдзӕн ӕмӕ дын йӕ Ӕмӕ кӕд фехъуса сӕ цӕрӕнбон бирӕ, чи рбацуа ӕмӕ афтӕ чи зӕгъа, ма Германи уыцы хъуыддаг кӕрӕй-кӕронмӕ ахӕццӕ кӕндзынӕн, уымӕн та йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, мӕнӕн арфӕ кӕн рагацау. Фӕлӕ ма нӕ цӕуыл ма мӕ фӕндид ӕрдзурӕн, Ерд радзырдта Ирӕ цы цауы тыххӕй, рӕсугъд хъуыддаг нӕу, фӕлӕ махӕн хъӕуы сымахӕн хистӕртӕн, кӕстӕртӕн дӕнцӕг ӕвдисын ӕмӕ амонын. Ууыл архайы Руслан, ды дӕр ыл архайыс, иугӕр ахӕм диссаджы къордтӕ гом кӕныс, уӕд кӕстӕртӕн сӕ бон ӕмӕ хцайыл цӕуы ныхас. Наци оркестры лӕварӕй цӕудзӕн, зарӕггӕнджыты къорд дӕр уӕд афтӕ уыдзӕн, лӕвар дзы цӕудзӕн куыст. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг абоны бон уыдон ахӕм фӕндӕгтӕ сты, кӕцыты ӕхца ӕрцагурын, уый, ӕвӕццӕгӕн, махӕн уаид стыр худинаг. Уый махӕн нӕ хӕс у, ӕмӕ кӕд зонӕм, уӕд базонгӕ кӕнӕм уыцы хъуыддагимӕ не рыгон фӕсивӕд, нӕ кӕстӕрты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ам ӕхцайы кой ӕппындӕр хъуамӕ ма уа. Мӕнӕ Герман цӕй тыххӕй загъта, уыимӕ ӕз зонгӕ ацы хабаримӕ. Тынг уӕззау зарӕг у. Уый тыххӕй ныффыссын кодтон. Фӕлӕ йын ныхас дӕттын. Хъарӕгимӕ. Хъарӕгимӕ зарӕг у ӕмӕ тынг уӕззау зарӕг у. Ӕмӕ ӕз афтӕ загътон, куы кодтон, афӕдзӕй иу ныхат йеддӕмӕ куы ныззарой афтӕ, йӕ боны, мӕнӕ третий, кӕнӕ второй, кӕнӕ третий, ӕндӕр нӕ, никуы. Афӕдз иу ныхатт ӕрмӕстдӕр хъуамӕ йӕ зарӕг зарой. Мӕнӕ Германӕн ныхас дӕттын ацы студи ӕмӕ йӕ фидӕн ацы афонмӕ мах бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Кӕд ӕндӕр кӕдӕй ничи ис, ничи архайы, уӕд ыл мах бацархайдзыстӕм, ис фӕсивӕд, кӕцыты сом дӕр нӕ хъӕуы ӕмӕ фысгӕ дӕр ма ныккӕндзыстӕм. Фыстӕй фыст у. Фысгӕ, ома аудиозаписи в исполнении. Федта Германы хъуыддаг хорз нал уыди. Ну, вот ай вот хӕссыдтӕн, вот цыма ссыдтӕн ардӕм. Заманай хорз. Уадзы ахӕм лӕппу, модӕ дзӕгъӕл раппӕлдтӕн. Ахӕм лӕппу. Бузныг, уӕ фӕндтӕ цыдӕриддӕр уын рӕсугъд фӕндтӕ уыдоны къухы бафтӕнт. Бузныг абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Хатт ма зӕгъдзыстӕм, культурӕйы ахӕм стыр ахадындзинадимӕ бирӕтӕ нырма ӕмбаргӕ дӕр нӕма кӕнынц, фӕлӕ уый рӕстӕг йӕхӕдӕг равдисдзӕни, къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр, хорздзинӕдтӕ дӕр иууылдӕр раиртӕсдзысты ӕмӕ цард фендзысты. Ӕмӕ сӕ мах дӕр бамбардзыстӕм. Стӕм ма нӕ программӕйы кӕрон зӕгъдзынӕн, иу иннӕйы фӕдыл Ирыстоны районты цӕуынц ивдзинӕдтӕ хорзырдӕм. О, рӕгмӕ, чысыл къахдзӕфтӕй, фӕлӕ цӕуынц. Нӕ зӕрдӕтӕ дӕр уыцы ивдзинӕдтӕм рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Адӕмы фӕнды сӕ райгуырӕн хъӕутӕ фӕрнджын ӕмӕ райдзастӕй уынын. Ӕмӕ ӕхсызгон у, Ирыстоны ахӕм хъӕппӕрисджын адӕймӕгтӕ чысыл кӕй нӕй, уый. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, амондджын ут, уӕхиуӕттӕ ӕнӕниз уӕнт. Уӕхӕдӕг дӕр афтӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.